Hei vlogits, bananabitch, ja täna on 3. veebruar ja kell on mingi 8 midagi läbi ja mina olen hetkel Tallinna teletornis. Ma tulin siia Vitamin Well ürituse raames, meil on mingisugune jooga hommik, ma tulin mingi eraldi nurka, et siin vlogida või siis mingi imelik, aga ja ma ei taha väga kõvasti sellepärast rääkida. Aga ma ei jõudnud siit varem vlogi alustada, sest ma olin hommikul nii väsinud. Aga me saime siin endale joogamatid, saime T-särgid selga ja siis me olemegi siin teletornis nagu näha. Siin üleval vaateplatvormil ja siin hakkab meil hommikujooga. Ma tulin täna Tallinnasse, mul on veel 2 pildistamist ees, nii et ma võtan teid igale poole kaasa nii palju kui ma saan ja üritan lõpuks midagi vlogida. Kell on 9.24 ja me tegime joogat vist mingi pool tundi, ja päris vähe siis. See oli põhimõtteliselt nagu kõik, mida ma olen teinud nagu trennides. Ma käin jooga funkis ja body balance'is, kuigi funk mulle nii väga ei meeldi, aga nagu liigutused olid suht samad, selles mõttes nagu midagi rasket ei olnud, aga lihtsalt siin on nagu mega pala üleval ja mul on topeltriided, nagu mul on enda trenniriided vaatel. Oi, fokusseeri. Ja siis ma pidin mingi T-särgi panema peale ja siis igakord nagu mingi liigutuste vahel ma lihtsalt nagu õhku. Aga nüüd ma ootan süüa, kui me maas oli vaata lõpus joogas on alati see mingi meditatsiooni asi, siis ma lihtsalt täiega hakkas kõht kurisema nagu please, keegi ei kuuleks. Aga me pidime süüa saa. Kuule, teised söövad ju. Teised söövad? Jah. Ma olen siin koos Katiga, sa võid tšau öelda. Tervist! Ma mõtlesin, kuna süüa saab ja kõik söövad. Nüüd olime siin mingi pallidega, bumerange ja pittudega. Jah, kõrvad eeskümmend aega seega. Keegi vist vaatas mõdi välikult, ma olen siin maas mingi vlogi. Aga ma lähen sööma, loodan, neil on midagi normaalselt. Ja siis ma update'i tein. Ma sõin ära, siin olid mingisugused kanavrapid ja siis siin olid täiega head smoothid. See on kookosajas ja oma mulemik maitses, see on nagu mina kalada. Aga ma tahtsin teine näidata seda imelist vaadet, mille pärast me teletorme tulime. Oh my god, wow, kas te näete seda? See on täiuslik vaade merele, Tallinnale, kõigele. Täpselt see, miks me siia tulime. Ja ma ei mäleta, kas ma ennem rääkisin, aga me saime endale joogamatti. Ma saime endale täiega ilusa roosa uue joogamatti. Ja nendele joogamattidele on mingisugused kummid ümber, et nad nagu lahti ei jookseks on. Ja siis kui me kohti valisime, siis ma nagu vahetasin kohta, siis tuli välja, et ma olin nagu treenerile nagu liiga näos. Ma nagu kolisin natuke nurka ümber, aga ma unustasin vist oma selle kummi vaha. Aga samas ma täpselt ei mäleta, et kus oli nagu mõtsi, et see üks kumm peaks minu oma olema. Ja siis ma nagu ootasin, et kui keegi ära ei võta, siis ma võtan selle ise ära. Aga keegi võttis selle kummi ära. Et nüüd mul pole kummi ja nagu ma ei saa seda matti nagu väga kasutada või vähemalt nagu kaasas kanna, ma ei tea mida teha. Ja siis nagu mõtlesin, et äkki ma võtan nagu mingi teise matti ja panen selle nagu tagasi, aga kõik roosad on otsas. Ma ei tea, kirjuta kommentaaridesse, mida sina teeksid sellises situatsioonis, kus on nagu väga loll. Nüüd mul on aega 2 tundi ja siis ma peaksin minema oma esimesele pildistamisele, mis on Heigoga. Te vist nägite teda ka kunagi augustis vist käisime pildistamas, et see on lihtsalt nagu minu Instagram jaoks. Aga praegu mul on 2 tundi aega, ma ei tea, kas võtta see meik maha. Et see ei näe nii hull välja, mul võibolla tee lihtsalt natukene üle ja natukene nagu juurde, sest mul on praegu lihtsalt nagu põhi tehtud ja kulmud. Ma käisin eile päevitamas ja mul on selline tunne, et ma nagu sain võiks liiga palju päikestama, et sellest on punane näost. Võibolla see lihtsalt see valgus, ma ei tea. Ma hakkad siit ära tulema ja vaadake, mis siin taga kirjas on. Kell on 13.13. Ja ma lasin just professionaalselt fotograafil oma kaamerat üle sättida, sellepärast, et Heleliis, kui te teate, tal on sama kaamera, mis mulle, aga tal on palju parem kvaliteet, sest ta nagu sättis oma settinguid. Ma sättisin ka, aga ma sättisin vist mingi vale video järgi, ma ei tea. Ja ma ei viitsin seda uuesti teha, nii et nüüd ma lasin lihtsalt kellegil teise seda teha. Et kui kvaliteet on parem, seda võite mulle öelda. Aga me tulime siia Muusa helistuudiosse ja tegelikult me saame siin pilte teha, aga siin on mingid trummid ja nagu reaalselt nagu mingi selline muusikas alvestamiskoht, ma mängisin ka trumme, aga ma üldse ei oska. Ma ütlesin, see on nagu lebo, sellepärast, et nagu ma oskan ju rütmi pidada, aga ise rütmi tekitada on palju raskem. See on teie ära banaana trummi soolo. Aga kuidas see käis? Kumkes? Nii vaja, tee. Nii vaja, vaata. Lõi jalaga ka. See on mul mingi intro laul. Võtta ka lõi jalaga ka. Seda? Ma ei oskanud ju. Vahet ei ole. Kõvem nii võimas, kui seda jääbki nagu poole peale olema. Jah, kõvasti ikka. Ikka läheb.
jõuab nii palju nagu effortit, et me ei jõua. Piru! Tisha! Kui su koer arvastab siin, kõik on tegelikult mingi mängib mingi. Piru! No mängutuju tegelikult ei vihka mind. Tisha! Piru! Ei! Nägite, kuidas ta jookseb? Kui sul on pomereinian, siis... Oi, see pakkus oli. Kui sul on pomereinian, siis ütle, kas ta jookseb ka imad, et ta on nagu tagumik maas, kui veab seda, ma ei tea. See on mingi imelik pommi jooks. Ja siis meil on majas veel üks pomereinian ja ta jookseb täpselt samamoodi. Tere, tõsja! Pilun! Ma ei saa mängida praegu. Emme filmib, emme töötab. Anyway, kello 15.58 ja 16.45 peame olema kultuurikatlas, sest et seal on mul siis Portlandiga pildistamine. Tuleb mingi kampaania ja siis selle jaoks me teeme paar pilti, et ma saaksin neid siis enda Instagramil kasutada. Ma sain peili kätte. Peili, ütlega tere. Mulle päris mitmed inimesed on öelnud, et palun tee peiliga video, kus sa lihtsalt räägid peilist. Väga, kui te tahate videot, kus ma lihtsalt räägin, ma võin näidata, kuidas ma peilit lõikan. Ma olen ekspert koerte jooksul. Ma ei teda ammu praegu lõikanud. Aga kuidas ma peilit lõikan, pesemist ma ei viitsi näidata, aga lõikamist võin näidata. Kuigi ma ei taha, et keegi hakkaks ise oma koera lõikama nagu mooskan. Lihtsalt lõigata koeri ja igast asju. Aga kui te tahate mingit videot, kus ma lihtsalt räägin peilist, vastan mingi teie küsimustele seoses peiliga, siis te võite mulle öelda, päris mitu inimest on seda palunud, aga ma ei tea, kas nagu ülejäänud inimesed tahaksid seda. Okei, mina tean oma beebi asju. Aga praegu mul on tunnike vaba aega. Ma vist ei lähe kuskilest, et ma ei jõua selle ajaga nagu midagi väga teha. Ma tahaks täna veel virusse jõuda. Kas te ütlete virusse või virru? Ma sain täna hommikul Vitamin Welli ürituselt väikse kotikesega kaasa, kus oli nende peilu, nende jookes olid barbelli mingid tohted, see proteiini batoon ja mingi proteiini puding oli ka vist. Puding? Ma kutsun peiluka pudinguks. Ja mõtlesin, ma söön seda natukene ja siis chillin ja siis liigun juba sportlandi pildistamise ära. Ma isegi ei tea nagu kaua seal minna võib. Ma arvan, et teeme lihtsalt ühe pildi nagu mingi ühtu terijatega lihtsalt. Aga okei, ma hakkan seda batooni sööma. See on mingi peanut butter salti. Eks see peaks olema soolane. Ma pähklitega tundub päris hea. Ja vaatan telekat tundega. Siin pole mul wifi ka, mis on soo. Õnneks mul on telefoni neid. Aga ikkagi ma tahaks täiega koju, sest kodus on mul arvuti ja ma tahan täiega Startopiat mängida. Kas te teate, mis asjad Startopia? Kui sa tead, mis mäng on Startopia, siis ütle all kommentaarides ja me oleme parimad sõbrad nagu forever, aga ära valeta. Ma reaalselt tahan teada, kui paljud teist tead, mis asjad Startopia. Sest ma ostsin selle suht suvaka, kui ma olin väike, mingi elva konsumist. Ma olin reaalselt mingi algklassides, ma arvan, ma ostsin selle mängu ja see on reaalselt üks parimaid strateegia mänge üldse, aga see on nii alahinnatud. Kui sa ei tea, mis asjad Startopia, siis nagu googleda. See on põhimõtteliselt nagu selline mäng, et sul on enda kosmoselaev ja siis sinna tulevad nagu erinevad tunnukad ja siis sa pead neid nagu palkama tööle või mõned on lihtsalt nagu külalised ja siis sa pead nagu nende vajadusi rahuldama, nagu nad tahavad magada, nad tahavad lõbutseda, nad tahavad nagu igast, nad pead terveks jääma, siis terroristid ründavad, sa pead oma seda stationit kaitsma, sa pead terve aeg vaatama, et sul oleks nagu piisavalt energiat, et see nagu energia nagu võrdub põhimõtteliselt raha. Et sa nagu välja ei sureks on nii-öelda ja siis sa saad see missioone teha, see on nagu täiega lõbus mäng. Nii et jah, ma tahaks teiega Startopiat mängida, aga mul ei ole arvutit ja ma ei võtnud arvutit, sõbrast mul pole wifi't, kuigi selle mängu mängimiseks pole wifi't vaja. Okei, mis ma räägin, ma lähen söön oma proteiinipatooni ja teen peilule kõtjupaid vist arvatavasti, sest ta küsib seda. Update, kell on 16.33 ja ma pidin pool liikuma hakkama kodus sellepärast, et see koht, kus ma pidin pildistama, pidi nagu mul täiega kodu lähedal olema. Ja siis mingi 5 minutit tagasi helistas mulle Sportlandi Skyri, nagu tegi video kõne mul või nagu what the hell. Ja siis küsis, et kas sa oled ikka lugenud, ma kirjutasin sulle, et meil on pildistamiskoht täna teine, ma olen nagu ei. Ja ma arutu põin asjad kokku ja hakkasin tulema ja nüüd see on hoopis teises kohas. Õnneks ma enam-vähem tean, kus on ja see ei ole nii kauge, nüüd ma loodan, ma ikkagi jõuan õigeks ajaks kohale. Ma sõin oma proteiinipatooni ja banaani ära, aga õhtul mul on plaanis süüa chicken wings. Ma küsisin teie käest Snapchatis, et kus saab Tallinna parimaid chicken wings, aga ma sain nii palju soovitus, mis ei tea, kuhu minna. Võibolla ma õhtus ei taha chicken wings, mis et tahaks jõudagi reaalselt rasvaste sellist nagu Ma täna üritasin päeval nagu tervisikult enam-vähem süüa ja siis ma mõtlesin, äkki mul lähevad muidu kõhulihased peitu, mitte nad muidu peidus ei oleks.
kuigi kui me Heigoga pildistasime, siis ma korra vaatasin nagu peeglisse ja see oli selline valgus, et ma võid täiega kõhuli asja peeglis. Mu juksed tunduvad üli heledad, sest ma olen tegelikult ise üli pruuni enda kohta. Aga ma tahan minna veel heledamaks nagu juuste poole pealt. Ma ütlesin oma juuksurile ka, et tahaks uuesti tulla, et tahaks juure ära kaotada. Kuigi ma tean, see on cute ja see on väga trendy ja kõik teevad praegu minu järgi. Aga ma tahaks nagu blond olla, ehk ilma juureta. Et see ka ära proovida. Ja kirjutasin talle eile ja praegu on veebruari mingi... Ja täna on 3. veebruar, tähendab, et eile oli 2. veebruar. Ja ta ütles, et võibolla kunagi märtsis mul on nagu... Ma ootasin eelmine kord ka seda aega mingi niimoodi, et ma novembri lõpus panin aja ja alles jaanuar 3. oli mul juksur. Aga ta või mul hakkab käsi valutama ja ma olen kohe varsti juba kohal. Kes ma ei jäägi vist hiljaks, väga tore. Nii mõtlesin võtta ruttu kaamera välja. Ma olen praegu siin Sportlandi shootil. Ma näitan siit, mis mu outfit on. Mul on selline dressikas praegu peal. Siis all on selline... tume hall pluus, mis hästi näidata, ja siis on punarinnaid ja ma ei tea, kas ma peaks näitama ka anyway. Ja siis mul on mustad püksid, kõik on Nike, of course. Ja siis mul on tossuka, aga ma pole neid veel selga pannud. Aga mul tehti siin meiki natuke üle, näeb suht sama välja nagu ennem. Ja jah, ma ootan, et hakata pildistama. Siin on suht külm, me tulime tselluloosi spordiklubisse. Viimast korda näitan kaugelt outfit on põrutu, mida ma kordanud ehk ootavad. Mingi nad praegu pildistavad teise poisiga. On cute! Jõu, kell on nüüd 19.07. Ma lõpetasin just Sportlandiga pildistamise ja oh my god, meil oli nii lahe! Me saime nii lahedaid pilte nagu... Ma arvan, et pildid on võibolla parem ülemal kui see vlog. Ma pole kindel, ma hakkan umbes seda monteerima. Aga juba esmaspäeval meil läheb vist giveaway käima minu Instagramis, nii et kui täna on esmaspäev või hiljem kui esmaspäev, siis kindlasti minema Instagramist, et seal on giveaway käimas, kus ma annan ära need riided, mida ma kantsin. Ma vahetasin seal rinna hoidi ära, sest nad ei tahtnud punas, nad tahtsid roosat ikkagi. Kui ma enam teile riideid näitasin, aga nagu me saime megalt ruttu pildik kätte, nagu see fotograaf oli nagu täiega kiire lihtsalt. Tegime nagu ühte poosi ainult paar korda ja siis oligi kõik. Ja nagu nii palju, kui ma nägin sealt väiksest kaamera viewfinderist, siis nagu täiega lahedab pildi, liiti see üks hüppamispilt. Ma olin nagu oh my god, ma oleks täiega tahanud, keegi oleks nagu mu kaamerat hoinud ja mind filmida, aga ma ei tahanud nagu kedagi tülitada. Aga oh my god, ma olen nagu liiga excited, sest see oli nagu nii lahe. Nagu Sportlandiga on alati täiega tulega ostavata, nagu paljud mu asjad on sealt ostatud, et ilmselt mulle meeldis Sportland, aga nagu need inimesed, kes seal töötavad, on lihtsalt nagu mega toredad, et neile meeldib treeni teha ja siis me hea saame treenist rääkida ja nagu täiega tore. Mul on nagu nii hea meel, et ma saan töötada koos brändidega, kes mulle nagu nii väga meeldivad nagu või noh, Sportland on nagu pood, aga saate aru, millest ma räägin, et kõik kellega nagu ma koos töötan on need, kes mulle nagu isiklikult väga meeldivad, mitte et kellest on mul nagu ükskõik või saate aru. Ma veits nagu läigima praegu vaatan teiki, mis sellise meigi, mis on nagu super glowy. Praegu tundub nagu ma oleks mingi mega oil. Aga nüüd ma lähen Viru keskusesse, ma tahan minna River Islandisse, võibolla ma saan midagi leida endale selga. Võibolla vaatame Sportlandi, me just rääkisime, et Sportlandis veel ei ole nagu mingi asju tulnud, et mingi nädala kahe pärast vist tuleb neil mingi uus kollektsioon, uued asjad tulevad kohale. Ja praegu ma täpselt tean, mis seal on, aga jah, River Islandisse tahan kindlasti minna ja ma ei tea, mis siin Tallinnas veel on. Varasti ma küsin aati Saaras, aga nüüd meil on Saara Tartus ka olemas. Siis fokuseeri mu peale, thank you! Ja nagu ma olen nii õnnelik, et meile õhtul ikkagi otsustasin päevitada, sellepärast ma peaks mõtlesin, et ma ei päevita, et pole vaja, et ma olen niigi nagu piisavalt brun. Nagu see näeb lihtsalt nii cute välja blondi teostega, oh my god. So obsessed! Ma olen täiega hea tuju. Ma oleks just nagu uuesti repu ja täpselt see tunne on, aga tegelikult ma üin ennem päeval ainult ühe. Ja mul on nagu liiga palju energiat. See on nagu peale treeni, kui ma treenis käin, siis nagu paljud inimesed on peale treeni väsinud, aga ma vahestun on koju mingi 9:30 peale treeni õhtu, ma olen mingi teinud 2 treeni, kell on mingi 9:30 ja ma olen lihtsalt mingi ahaa! Siis ma saan lihtsalt täiega palju energiat sellest ja praegu ma olen nagu täpselt sama tunne. Aga tavai, ma lähen poodi ja pärast, oi, ma mingi zoomin siin ja pärast veel räägime, sorry, nagu ma olen liiga energiline. Ma ei näe praegu absoluutselt mitte midagi, sest mul on lihtsalt välk silmas. Kell on 9:30, ma olen ikka veel siin. Me käisime Virus, ma näitan korra, ma riigid ei saanud, kui ma läksin River Islandisse, see põhm mitte midagi. Mitte midagi. Võtame ühe natuke kaugemale, miks mingi lähele vist on, ma ei tea. Aga ma läksin siis Virumaailma, läksin Mäkkiräti juurde, sest me Tartus ei ole Mäkki. Miks meil ei ole Mäkki? Nagu reaalselt meil on vaja Tartusse Mäkkiräti, sest meil oleks nagu klientuur olemas ehk mina. Ei, päriselt, nagu miks meil pole Tartus Mäkki, nagu seda müüakse kaup siis ju, ma ei tea. Aga
Ma võtsin endale kaks toodet, ma võtsin endale Maci Pro Longwear Concealer, sest et ma olen kuulnud, et see on väga hea concealer ja mul ei ole väga hea concealerit. Nagu kõik, mis ma proovin, ei ole nagu minu meelest piisavalt kattev või mulle ei meeldi toon, mis iganes, aga seda hullu kiidetakse ja minu on toonis, mis on ma nii pime, ma ei lugeda. N215, NW15, ehk see peaks olema vist kõige heledam soojatooni concealer. Ja siis ma võtsin ühe huulepiletsi ka, sest mulle täiega meeldivad Maci huulepiletsi. Mu lemmik huulepiletsi maailmas on Maci Ohani ja siis nagu Honey Love on see huulepilet, mis saab selle kokku. Aga ma võtsin suht sarnase, aga natuke tumedama. Ja see on toonis Biatch, ma ei leia. Boldly Bare. Ma olen sellest ka varem midagi kuulnud. See on nagu selline suht nice, nagu populaarne nude toon. Aga kui me käisime shoppamas ära, siis me läksime korraks, tahtsime ühte kohta sööma minna, aga seal oli nagu täiega pikk järjekord, siis me tulime ära, mõtlesime, võtame hoopis nagu kaasa mingist kohast, mingi kanadiiba friik, et see on see, mille isu mul täiega on. Aga enne me pidime tulema siia asjad kokku panema, peili kaasa võtma ja siis mul oli vaja filmida Sportlandile või noh, enda tegelikult Instagram, aga see on nagu Sportlandiga koostööks story ära, sellepärast ma peaks selle esmaspäeva üles panema, aga nagu homme ma arvatavasti ma ei viitsi ennast sättida nagu reaalselt. Ma lähen õhtul trenni, homme mul on nagu õhtul mingi pump ja siis ma vist lähen mingi boksingu asja ka esimest korda elus, ma ei tea. Aga ma ei viitsi reaalselt homme sättida nagu väga koledana, ei taha need asju kõige teha. Nii mõtlesin ma filmi praegu ära, lisaks esmaspäeva mul on kohe kool ja ma ei saa nagu filmida mega kiireks läheb, nii et. Ja filmis me siin nagu te kujutate, kui raske on nagu mingi teksti pähe õppida ja seda nagu normaalselt nagu särtsakalt kaasa kutsuvalt ja loomulikult, kuid siiski nagu, et oleks nagu õige tekst ette lugeda. Nii kaua aega läks. Aga jah, põhimõtteliselt, ma räägin siin ka Instagramis. Meil on siis nüüd selline challenge käimas koos Sportlandiga. Tegelikult Sportland terve veebruari kuu vältel esitab inimestele challenge ja kõik, kes osalevad, saavad igast asju võita nagu teiega lahe. Aga minu see või noh üldse esimene challenge on siis sellest esmaspäevast, ma ei tea, veebruari esimene esmaspäev igal juhul. Ja tolle nädala peab siis tegema iga päev 30 kõhulihast ja siis selle saab nagu üles filmida, panna oma Instastorisse kas mingi video või pilt, mis igane, siis peab ära tagima, et sport on tõesti hashtagiga iga trend loeb ja kõikide osalete vahel läheb loosi Nike, Metcon, tossud võite sisse panna. Minu mõelest mul on need samad tossud, ma võin eksida. Minu mõelest on. Ja, sest ma nagu Sportlandit sain jõuludeks täiega kõik, sain tossud, mis on nagu täiega hea trend ja see on nagu reaalselt nagu vist kõige parem, mis mul olnud, sest tavast ma lihtsalt ostan nagu suvakad, mis mulle meeldib, aga need reaalselt nagu tuestavad jalga nii hästi. Ja kui sina tahaka neid võita, ma arvan, et mul on need, siis osale selles challenge'is selles väljakutses, et mina vaatan mu Instastorit, ma räägin seal täpsemalt ja kui te osalete, siis kindlasti pange ka, et te annan opse, pärast seal on mingid tiimid, siis vaadatakse nagu kui palju inimesi, kelle tiimis on ja ma loodan, minu tiim võidab, nii et ja kõhulihast igapäev teha nagu on suht lebo, minu mõelest see on nagu kõige leboom asi, mida nagu teha saad põhimõtteliselt nagu maas pikali, korra tuled üles, selle läheb maha pikali, nii et ja ja see ei võta üldse palju aega ka, mingi 3 kõhulihas, see on nagu mingi 30 sekundit põhimõtteliselt. Et suht kerge viis loosis osaleda minu mõelest, sest et seal on veel niimoodi, et iga kord, kui sa paned need tagid nagu, et sport on tõesti ja Teana ja hashtagi iga trend loeb, siis iga kord see loeb nagu eraldi loosis osalemisena, ehk kui sa teed nagu iga päev kaasa, siis sa osaled loosis nagu 7 korda. Nii et seal on nagu suht hea nagu kontrollida, kui suur võimalus sul on võita. Sest ma arvan, et neid, kes nagu täitsa igapäeva osaleb, pole võibolla nii palju, aga teie võiksite olla, sest ma loodan, et teie võidata. Ja lisaks mul tuleb ka veel Sportlandiga giveaway. Vist ka pidi esmaspäeval, ma ei tea, ma pean veel üle täpsustama. Ja see on nii pikk jut. Ma olen täiesti söömata saatele, kell on 9:30, ma pole ikka veel õhtus sööma. Ma sõin lõunat kell 12 päeva. Oma ka, ma sõin lõunat kell 12 päeva. Vahepeal ma olen söönud mingi kaks banaani ja ühe proteiinipatooni. Appi, ma olen surevas, mul on vaja süüa. Ma toon chicken wings ja friga, et see ei lähe üldse kokku selle jutuga nagu mingi oma trennega. Nagu tegelikult ma sõin täiega palju mingi salateid ja niimoodi, aga lihtsalt nagu mul on nii väsitav nädal. Mul on esimene koolinädal ja ma olen nagu ära teeninud selle, et süüa mingi chicken wings ja frikaid, sest homme ma lähen trenni ja teen kindlasti juba rohkem kui 30 koolihast, kuigi homme isegi pole veel see challenge aeg. Aga ma lõpetan selle vlogi siin ära, sellepärast see ongi see, miks ma nagu teid siia praegu võtsin, et see vlog ära lõpetada, sest nüüd ma lähen sööma ja koju sõitma ja ma jõuan suht hiljale startusse, lähen otsa voodis, lähen magama. Kui teile meeldis see vlog, siis kindlasti pange thumbs up, üritame saada. Ma tahaks olla 1000 thumbs upis, vahepeal me saame, aga ma ei tea, kas ma nagu vlogil saaksin. See oleks täiega lahe, kui me saaksime 1000 thumbs upi. Sest nagu
Teid on 10,000. Aa, ma ei ole ka öelnud, me saime 10,000 täis sellel päeval, kui ma uploadsin oma eelmise video, kus ma ütlesin, ma loodan järgmine kord on 10,000. Thank you teiega. Ja sorry, ma ei ole seda nagu rohkem maininud, mul läks tõesti meelest ära, sest mul on praegu lihtsalt nagu nii kiire. Aga aitäh teile teiega, teil on 10,000, nii et nagu 10,000-st nagu 1,000 ikka saavad seda likeid, eks ole? Eks ole? Mida rohkem like, mida rohkem kommentaare, mida rohkem te nagu jagate seda videot, seda rohkem on mul motivatsiooni teha videoid. Mulle väga meeldib teha videoid, aga nagu saate aru, et nagu siis te annate mulle nagu rohkem tagasi sellest, siis ma nagu tahan ise ka rohkem teha. You know, et üritan saada 1000 thumbs-upiseks suht tore. Nii kui sa tahad mind vaadada kuski sotsiaalmeedias, sa võid teha seda Instagramis, Twitteris, Snapchatis või Facebookis või Tumblris, iga poole @Jananoob. Kindlasti tee seda Instagramis, sellepärast, et meil sportlandiga tuleb giveawayid, sportland teeb ka giveawaysid, minge Instagrami kõik. Aga ma lähen ja ma olen soo väsinud. Ma tahan lihtsalt süüa. Oliver, sa jääb kaadrisse. Oliver, Andi saal ajal ahkub. Ta ei suuda ajal mind oodata. Okei, ma pean ka minema. Thanks vaatamast ja ma näen teiega juba oma järgmises videos. Mul on üks suht naljaka storytime idee, by the way. Ja te kõik tehate storytime, nii et pane thumbs up, kui sa tahad storytime.